Watch ya nuh, man, yuh done know seh a one Puppy Dan, and mi a represent fi a brand new movie ya. And dat one a call Don't Mix Business Wid Pleasure. So people, mek sure seh yuh watch di movie ya to di end. Tell a friend fi tell a friend bout di movie ya. Yuh understand? And mi waan big up a few fans. Mi waan big up Monica from New Jersey. Big up yuhself. Yuh always a support di movie dem. And big up Lisa from over New York, same way. Yuh understand? And big up Miss Carleen, dat a Shan mother. Shan act movie wid wi. Her mother dat, she always a support di movie. So big up all a wi fans dem weh always a tune in and support wi. Yuh understand? So now just watch di movie ya to di end. Tell a friend fi tell a friend. And big up all a di actress and actor dem a participate inna di movie ya. One love. Baby. Wah happen? Nothing. Can I talk to you, please? Mm-hmm. Wah yuh talk to mi? Wah yuh talk to mi bout? Come here. Yuh know seh really and truly, dis keep on a bother mi. Wah bother yuh? Babe, so yuh mean by wah bother mi? Yuh nuh know how mi and yuh a live from other day? How mi and yuh a live from other day, Puppy Dan? Babe, just because mi tell yuh seh mi nuh ready yet fi married, because yuh tell mi seh wi been dating for years now. Yuh see mi? So why not slide on a ring pon yuh finger? And mi a tell yuh seh, babe, mi never seh mi nah do it, but mi nuh ready fi do it. Mi a go do it when mi ready fi do it. Now yuh tell mi now seh, yo, if a dat mi choose, then yuh a hold off pon certain things. But when yuh seh hold off pon certain things, mi never know seh yuh a go hold off pon wi having sex, wi cuddling up a night time, and dem likkle something deh. Wi chemistry, it drop from 1,000 gone to 30 right now. Puppy Dan, look how long mi and yuh deh. So wah, mi a wife material or a just use yuh want somebody fi use? How long mi and yuh deh? Babe, wah yuh mean? And mi seh something to yuh. Wah mi seh to yuh relevant? Mi never seh wah yuh seh to mi don't relevant. And mi nuh seh mi a use yuh. Why would I? And why should I? Look how long wi deh, and yuh know, yuh wouldn't want mi fi be yuh wife, yuh just want mi fi be yuh girlfriend. Fi so much years, a galang, a galang, a galang. Yeah, but babes, yuh see nothing beat a person who wait and believe. So it's like yuh a rush fi wi married. Babe, mi soon put on a engagement ring pon yuh hand, but yuh haffi just wait. Every day yuh get up, babes, yuh a wife material, and yuh never look pon mi one day yet and seh, babes, yuh know seh mi a mek yuh mi wife. Mi a propose to yuh. Yuh promise mi every time, all di time, these things, but mi nuh see yuh a mek no move towards it. How much year mi and yuh deh now and a same way yuh a gwaan? Mi cyaan bother dem attitude, yuh know, I swear. What kinda attitude? Mi deh yah good good and yuh come seh yuh waan talk to mi. So mek mi ask yuh something. This a relationship is based upon sex alone. Just sex a gwaan. So because mi seh something to yuh, is a problem now? Wah yuh mean by this relationship based up off a sex alone, babe? But a dat it look like yuh a try fi tell mi, cause if mi seh to yuh seh, Puppy Dan, yuh know seh mi think a time now fi yuh think bout fi propose to mi and fi wi get engaged and start think bout marriage, yuh go come a tell mi foolishness a mi head side. But babe, all of a sudden, when yuh never did a think bout di marriage, or maybe yuh never ready fi seh it yet, or maybe yuh did a gi mi some time or something. Before dem deh time deh, and yuh bring up di marriage thing, mi did been a live good. Even some a di night dem mi deh a lie down, some a di time when mi nuh waan have sex, yuh come and yuh a push up pon mi and a seh, babe, mi waan my thing and mi sort yuh out. But since as yuh go refer di marriage thing and mi seh, babe, mi don't ready fi it yet. Mi never seh mi nah do it, but mi nuh ready fi do it. From dat, yuh hold back everything. And yuh a push mi, yuh know. Yuh a push mi, cause mi sure seh mi still tek care a yuh. Yeah, yuh cook fi mi. Mi mek sure seh yuh alright. Mi cook fi yuh, mi clean, mi do everything fi yuh same way. So why difference? Mi feel like hold back a likkle, dat shouldn't offend yuh, affect yuh so much. Yeah, but it still nuh feel like a relationship either. Why since wi a go inna one place so wi hardly communicate? Some a di time mi come in here, if mi come in here, mi touch yuh, so some a di time yuh kinda easy. If mi seh, "Good morning, baby," good morning. Good morning, mi answer yuh. No, that is not how yuh normally behave. When mi seh good morning, baby, yuh seh good morning, sugar plum plum, or yuh hug mi up. Weh yuh want from mi, Babe, it's okay. It's okay. Yuh seh mi and yuh nah go be 100% good until di marriage. Mi seh marriage, so it's alright. Go pon di road. Mi never seh wi nah go 100% good. That was what yuh seh. Yuh don't remember, but it's alright, babe. It's alright, man. Think a roller coaster ride dis yah. Every day yuh waan deh pon di same long driving, same long driving, yuh a go along, a go along, a go along. Yuh haffi mek changes inna life, bredda. Mi important to yuh. Show mi. Yes, Father God. Day a gwaan easy, yuh know. Life is the greatest. Hey, hey. Bwoy! Bwoy! Lord, wah happen to yuh, father? Yuh come like yuh win $1 million. Wah gwaan, Jay? Every day yuh seh life a di greatest. Life a di greatest, youth. Yuh know seh all when yuh nuh have money inna life, Puppy Dan, life a di greatest. And if yuh never rich, life a di greatest. True, true, true. If yuh gyal lef yuh, life a di greatest. If yuh gyal a gi yuh bun, life a di greatest. Life a di greatest. 'Cause yuh wah? Yuh have life. Life. And once yuh deh yah, yuh know seh wi can do on better days, though. Wah happen to yuh, man? So mi, all when mi just lef school, yuh know, bro. While ago yuh seh if yuh girl lef yuh, life a di greatest. Yo. But mi girl nuh lef mi, yuh know. Hold on, no, man, mek mi tell yuh something, man. Yuh see when mi just lef school, mi just lef school, mi nuh get chance to go enjoy life, yuh know. Fi girl cheat pon mi, gi mi bun, mi cheat pon dem, gi dem bun. Enjoy life, yuh know, good from bad. Mi just buck one woman, bredda. Di woman 2 year older than mi, and mi go tell di woman seh mi waan married and him engage mi. A lie. Yes, mi and di woman die hard. Mi fool, 'cause mi young, di woman older than mi 2 year and odd. Puppy Dan, a three man, three and a half man, 'cause one dwarf inna di closet. Mi come ketch inna mi bed wid mi woman. Inna mi bed wid mi woman. Inna bed. Three and a half man. Yes. Yes. A so woman wicked, man. So that's why mi now, mi just freelance right now. Jesus. Mi play forward, mi nuh play defense, mi nuh have nothing fi lose. If mi kick and mi nuh score di goal, mi nuh have nothing fi lose. One, two, three. And di dwarf. Three. Di dwarf inna di closet. Three and a half. Di dwarf, di dwarf inna di closet. So four. Mi bun down, mi tek di dwarf. Yuh see three dwarf, a dwarf. Mi tell him fi come out a di house. And mi just bun down, mi ketch di bed and everything a fire. And lef country. That's why mi deh yah so. But yo, right now, youth, mi a tell yuh seh, mi a go through one situation a mi yard, youth, weh mi inna one valley a decision, mi nuh know wah fi do. Nuh tell mi seh yuh a go through like when mi go through when mi just lef school, yuh know. No, a nuh bun mi get, yuh know. Well, mi don't even know if mi a get bun. Okay, okay. And di bun weh mi a get it undercover. Okay, okay. Right now, rather. Okay, mi a get bun. Mi rather get di bakery more and get one single bun, 'cause di bakery can sell out and mek a money all weh yuh a get bun. A 2 month now, mi and my woman nuh have sex, yuh know. Tanto di. Tanto di. Stop yuh noise, Puppy Dan. Yuh lie. Weh yuh mean mi lie? Yuh lie. Yuh cyaan leave a woman wid yuh yard and a 2 months yuh and him nuh have sex. Yuh lie. A mi fi seh dem ting deh, Puppy Dan. Mi. Listen. 'Cause mi nuh have a woman. Watch weh mi a seh nuh, man. Mi a tell yuh seh a 2 month mi and her deh a yard. Bredda, mi and her have one likkle problem from other day, youth. 2 month? Yeah, mi a tell yuh seh a 2 month. Hold on deh. A how much weeks mek 2 month? One, two, three, 6 week? Yeah, yeah, yeah. Yuh a mad somebody, man. A eight. A eight. But dat still long, man. All if a 6 week long and now a eight long, man. No, but look yah nuh, man. Mi a tell yuh seh she cook food gi mi. Wi sleep inna one bed. Wi wake up and see one another. Wi live inna one place, one bed wi deh pon. And mi and her nah do no sexing, nothing at all. Nothing at all? A dat mi a try, youth. Yuh know di real reason why mi and her did even good too? Yeah, yeah. Yuh know seh she sit down wid mi and she a reason and tell mi seh, yo, relationship a go a far way, yuh know. A true, man, unu relationship a come from fur. A fur. Fur, fur. So she a tell mi seh, yo, a time now fi mi slide on di ring. Mean a time now fi mi and her married. She want mi engage to her and then wi do di official wedding. So dat him a pray for? Yes, so she, mi tell her seh, yo, just gi mi some time, nan. Mi nuh ready fi dat yet. Mi never seh mi nah do it, yuh know. Alright. Mi never seh mi nah do it, yuh know. Mi wi do it, but mi seh mi nuh ready fi do it. So memba yuh care yuh business, come tell mi, yuh know, so mi free fi seh weh mi want. Yes. My opinion. Yeah, gi mi your opinion. Well, Puppy Dan, him a come from fur, fur, fur. A nuh far, man. Fur. Fur. Maths teacher, English teacher, guidance counselor, social study. None a dem nuh have nothing over how fur nuh a come from. But mi feel like yuh can marry him, but by end a di day, come down to yuh. If yuh nuh ready, yuh just nuh ready. Nuh ready yet. So him haffi wait pon di ring. Puppy, when yuh run down ring, it's a problem. But when yuh wait pon di ring and yuh get di ring, it's no problem. So now dat mi a tell yuh, she avoid mi, she a hold out fi mi. Sometime mi go inna her house and sometime she all sit down pon di bed and mi go sit down side her. Sometime she get up and go inna her settee. Sometime she just nuh inna no talking to mi some a di time. Dat a woman weh really love yuh. Give her 2 months, yuh and him nuh do nothing because him a hold out pon married, him really love yuh. When a woman love yuh so, yuh know, Puppy Dan, yuh nuh sleep wid yuh two eye dem lock, yuh know. Yuh sleep wid one lock and one open, yuh know, cause jealousy a one bitch, yuh know. True, true, true. Yuh understand? Neil, yuh ever see two man pon TV and anything, di man, and when yuh see di woman, yuh do so. Oh, yo. Yuh nuh look pon woman long, cause di woman will kill yuh if yuh look pon him long pon di TV. Yuh know what hurt mi some a di time? Some a di time when mama come in deh inna her pretty panty dem, when him just come out a di shower. And mi a tell yuh seh mother just waan put in some work, and mi a look pon him body and mi cyaan touch she, but dat bun mi heart. Bun mi heart, youth. Hold up yuh face. My youth, easy nuh, man. No, no, listen mi now, Puppy Dan. Look pon this. Look if this look good. No, a yuh dat, yuh know. Yuh look good, youth. Den Puppy Dan, mi ugly and yuh ugly. Yuh two a wi a deh yah so a bawl. Yuh nuh know seh ugly people fi nuh bawl, Puppy Dan? No, tell mi di truth now. Yuh a mash up mi energy, man. A mi feelings, man. Stop cry, man. Mek mi delete dis picture out a mi phone before yuh crash. Stop bawl, man. Jesus Christ. But listen mi now, Puppy Dan. Pon a serious level. Dat good and bad, yuh know. Like weh yuh a show mi seh it good and bad. Cause mama a hold out because him a look better. A how it pronounce? Better. Yeah, yeah. Now watch dat. A true mi neva go a good school. But anyhow, and yuh a hold out because yuh don't ready her. True, how dat sound? Ready, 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 nuh ready her. Dat nuh sound good. Ready, ready, yuh nuh ready. Seh two a unu have a point. But come back to di part now weh yuh seh a 2 month now she nuh gi yuh nothing. Yuh understand? So, yuh see di goat dem weh grow up inna di pen, di ram goat dem. Memba seh, yuh know, how back down inna di days, di people dem a raise goat, yuh know. When dem a raise goat, dem put di man goat dem over yah so, and di woman goat dem over yah so. True, true. So yuh see when it come to di time and now fi communication, dem tek dem out and put dem inna one pen and dem communicate. Yeah, yeah. So yuh now, as a ram goat inna one pen by yuhself, so yuh thirsty, yuh oil a ride, so it a bother yuh, yuh nah focus. That's why yuh a cry. Yuh see mi? So, sometime mi even a think good too. Thank you. So listen mi now. Yuh know seh one time mi have a woman, yuh see di same likkle dirty gyal weh mi a tell yuh seh cheat pon mi wid three and a half man. Yuh know seh when mi lef him, yuh think mi go pick up somebody good? A dog shit mi go pick up and mi nuh know. A when him start stink now, mi know. So hear wah happen now. Di woman, mi and him inna one likkle argument just because mi cousin weh come from country, mi go hug him up and him never know at di time seh a mi cousin. But after him know, him still lef. So di woman cheat pon mi now, yuh know, Puppy Dan. Yuh understand? Him cheat pon mi. So, before him cheat pon mi now, him a hold out seh him nah gi mi nothing. And mi nuh waan gi him bun, cause mi a figure seh mi a one good youth, which mi never know seh mi fi be a bad youth. Cause woman like di bad man dem. Jesus Christ, Puppy Dan, mi go hold out and one a mi bredrin tell mi seh, "Don't cheat pon yuh woman, gwaan Over Bridge." And mi go Over Bridge go buy a likkle wife. A still cheat mi cheat, yuh know. But a buy mi buy. Cause mi a never have no attachment. So mi just a seh, mi nah tell yuh fi do it. If yuh want likkle wife, gwaan Over Bridge go buy. Weh yuh a go do? Mek him mad and buss yuh brain? And den di woman have three and a half man inna yuh closet, like weh dem do mi. Yuh a idiot. A nuh cheat yuh a cheat if yuh go Over Bridge go buy likkle wife, yuh know. A spend yuh a spend yuh money. Buy and go. Don't mix business with pleasure. Yuh understand weh mi a seh? Think bout it. Mi a go over yah still, but respect, respect fi encouragement. Yes, man. Don't mek yuh oil ride. Think bout it. Buy it. How much man again? I seh yuh catch her three and a half? Three and a half. It done do, di short midget one mek three and a half. Oh, so yuh did bawl too? Well, mi neva really bawl inna di crowd, yuh know, cause mi ugly. Mi wait till everybody gone. All when mi family dem come and a tell mi seh, "Hush, mi son," mi wait till dem gone, mi lock up and bawl inna di house. Cause nobody cyaan see seh mi a bawl, a mi alone see seh mi bawl. Oh, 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 alright. Big up yuhself. Yeah. Memba, nuh mek yuh oil ride, yuh gwaan Over Bridge go buy some wife. Damn fool, look pon yuh, look how yuh big. Eh? Look how di man head big and di man belly big and di man a bawl. Ugly people nuh bawl. When mi waan bawl, mi go lock up inna mi house, cause I'm not cute. Babes. What, babe? Yuh look bout something fi we consume? Yes, mi cook yuh food. Mi cook curry chicken wid rice. Alright, thanks. Babe, and mi nuh waan yuh feel like seh yuh a nuh one good woman, yuh know. Yuh a good woman, yuh know. Yuh deal wid mi good, yuh know. Cause even though yuh a hold off pon di sex ting, but yuh cook mi food, yuh wash mi clothes, yuh understand, yuh deal wid mi right and proper way. Yuh see mi? But nuh bodda feel like mi nuh waan marry yuh, babe. But just hold off, just gi mi some time. But B, look how far mi and yuh a come from. And not even far, a far. mi and yuh a come from. And mi just seh dat to yuh because mi a seh, fi over a period of years weh wi a date now and weh wi deh, man and woman business, girlfriend and boyfriend till wi reach yah so. It only fair fi mi a call yuh mi husband and mi a yuh wife. It only fair fi mi a call yuh mi husband and yuh a call mi wife. A serious something. Babe, mi get weh yuh a seh, yuh know. 100% get weh yuh a seh, yuh know. And yes, mi go put a ring pon yuh finger, but a just di time. Wi cyaan push things, wi haffi just wait until it reach there. Yuh understand? But dat still nuh give yuh a right fi a hold out from mi having sex. A 2 month now, mi ain't nuh play football, yuh know. Babes, a nuh like seh mi a lock shop or mi waan lock shop pon yuh. A just di way how mi feel bout di whole concept a di thing. And being realistic, a truth mi a talk, and yuh know. But mi feel some type of way, so mi just a hold back likkle. From mi tell yuh seh mi nuh ready fi married yet, everything cut. Communication cut. Di loving weh yuh normally gi mi cut. Yuh understand? Di cuddling cut. Mi nuh like dat. A dat mek mi get ignorant and go a while ago, yuh know. And mi nuh waan mi and yuh a argue every day, but it's just dat yuh a distance yuhself from mi, and mi nuh like if yuh know seh mi a come home and mi woman a distance miself. Yeah, yuh a cook fi mi same way, but it's just dat nothing, no chemistry nuh deh deh. But yeah, alright, so mi a go just consume some food weh yuh cook. Then after I watch some TV differently, so yuh hear? Alright, babe. Come hold out pon man out. Mi live wid dis man and mi love him. Yuh know how long mi and di man inna things? A all mi a seh, wi need fi tek di relationship pon a different level. And because mi withdraw miself, him a feel some type of way. Mi nuh do nothing wrong. Just a think bout wi still. Life, long-term relationship. Coloring book. Yo! Yo! Yuh a deal wid mi father? Wah gwaan? Weh yuh deh wid? Yeah, mi deh yah, mi father, man. Like yuh have a one B inna yuh house, man. As mi reach out, lock di door, bredda. Mi a tell yuh, come yah so, I think look through window and see, yuh know. And yuh go, yeah, nuh easy, and yuh go think inna yuhself seh yuh look nice pon mi, and then yuh nuh waan mi. Come in, no, man. Come yah so, no, man. Yuh stand up and look deh so, man. And when a girl from over bridge. Eh? I swear to God. So, yo, yuh nuh plan fi change? Then tell mi di truth now. Eh? If yuh cyaan ketch water because no water nuh deh a yuh yard, yuh go out a road go look water and carry come a yuh yard. Yuh get weh mi a seh? Yes, but so wah happen? Then mi deh yah seh mi a pass through a long time, mi nuh see yuh, yuh know. A true, man, a deh mi deh yah, man, a gwaan easy, man. But a waan tell yuh seh, as yuh talk bout dat, today mi see one a fi mi bwoy. Who? Puppy Dan, man, yuh nuh know him still, but a one a mi dawg, mi G. A same crisis him have like weh mi have. Dawg, yuh know. Yeah, man, a true. Cause mi real G. Yuh understand? So wah gwaan wid him? Well, yuh know seh a reason mi and him a reason, and him a tell mi seh a problem a gwaan over him yard. Di antenna nah pick up, Wi-Fi plug out, current waan grounds and dem ting deh. Yuh see mi? Cause him a tell mi seh him and him woman inna some problem, but mi feel like a dating or cheating ting. Him a seh, bwoy, him deh wid di woman one long, long, long time, and now four dem a come from. And right now di woman waan marry di man, him a tell di woman seh him nuh ready fi married yet. And woman lock shop pon him. A nuh like him lock shop fi one day, yuh know. A 2 to 3 months him seh him lock down shop pon him fi, yuh know. Lord Jesus. Eh? Tell mi di truth now. So wait deh. A him a di man a di yard, or a di woman a di man a di yard? Which one? Well, a two a dem a him man, yuh know. Two a dem a him man a yard, but it come like di woman power more stronger. Ladies dem have one something, yuh know. A it a di boss a di yard, yuh know. A tell mi a tell yuh, yuh know. So all if him a di man, him a di bwoy. Oh. So. A talk wah inna baggy deh. Thank yuh. But anyhow, when mi a tell him seh, yuh know, mi a tell him seh mi a one likkle woman back down inna di days, yuh know. Weh di woman lock shop pon mi, mi nuh fight him, mi nuh inna no argument wid him. And true mi is not a person fi gi bun, cause I'm not a fighter, I'm a lover. Mi just go over bridge, go buy woman. Cause memba, yuh know, tell mi di truth now, Tibby. If mi have a woman and woman lock shop pon mi and nah gi mi wife, and mi go inna my pocket and go over bridge go buy, a nuh cheat mi a cheat. A nuh cheat. A buy mi buy. Yuh nuh cheat. Yes. So mi just tell him seh if him waan go buy, him go buy. So it come like him a think bout it like him waan go buy too, yuh know. Bwoy, di best ting dat fi him, cause there's no way a man can live wid dem woman and shop a lock. But yuh know seh yuh nuh easy. Yuh mek it look like a mi alone a buy wife. No, tell mi di truth now. Yuh know seh mi know seh a yuh mek him so over deh one night, a nuh yuh. No, a nuh mi. A nuh mi. Memba seh mi a twin, yuh know. Mi know seh a yuh, a yuh next twin, and from yuh next twin a yuh. Yuh mek it look like a mi alone a buy wife. Yuh know seh nuh easy. Oi, mi glad mi get support. No, a nuh mi, a nuh mi, a nuh mi. Yuh fi link mi when yuh a go over deh, mi yuh can roll go over deh. A nuh mi, bredda, yuh def seh a nuh mi. Well, tell yuh twin seh when him a go over deh, link mi, dat mean seh when mi a roll over deh, dem can see seh, yo, it two buyer dem is here. It top buyer dem is here. A waan tell yuh. Yo, yuh know seh mi have one sister weh work over deh. Work over weh? Di same place weh yuh go, bredda. Over bridge, bro, one bad ass sister, bro. Mi a tell yuh seh girl bad, him bad, him bad. Mi always a warn mi sister, yuh know. Seh, yo, certain style a nuh fi yuh, yuh nuh suppose fi a tek up dem deh style. Yuh have one sister weh work over deh? Have one likkle short slimmers, bro. One sister weh short and slim and brown, bro. Full a tattoo. But dem ting deh a hold down inna life, yuh know, fi know seh yuh cyaan mek yuh sister go over dem place, man. And a mi one sister, yuh know. Memba, yuh know, if yuh a sell di drugs, yuh know, yuh sell it to people, but yuh see, yuh cyaan sell if yuh know seh yuh sister a tek it. Come here, yuh go over deh go buy. Mi, when? Oh, sorry, yuh twin. Oh, yuh twin. Yeah, yeah, mi twin. Yuh twin. Mi twin. Mi twin love buy, yuh know. Yeah, man, mi know seh yuh love buy, man. Mi twin love buy. Anyhow, cut yuh sister out a dat. Dat is not a good sign. Yuh sister bright and intelligent, man. Tell him seh fi nuh go over deh so, man. Tell him seh fi get a different trade. Better yuh have one, three, four, five, six man. Yuh see mi? But nuh go over deh go sell. Have yuh man dem, but nuh go over deh go sell. Dat nuh look good. True. Dat yuh a promote yuh business when yuh go over deh go sell. But if yuh have three man, people can seh yuh have three, a gyal have three man, but yuh know what I mean? Yuh know, like how mi a bredrin, when yuh go over deh and buy, and yuh see no slimmers, no browning, ask her dem name first. If dem seh dem name Shan, yuh don't buy, 'cause mi a bredrin, dat one deh woulda mi sister. But yuh know seh no disrespect, yuh know. When mi buy from di ladies dem, mi nah ask dem name, yuh know. 'Cause it come like yuh go deh go buy 2 pound a cho cho, yuh nuh waan know which part it plant or which part it grow. But like mi waan, mi a go find out him name. Dat mean seh when mi go deh, mi, a him dat, mi nuh look deh so none at all. None at all. But anyhow, nuh tell Puppy Dan. No, yuh cyaan tell Puppy Dan, 'cause yuh nuh know Puppy Dan. But mi nuh seh nothing. Yuh nuh seh nothing. Mi nuh seh nothing. Yuh nuh seh nothing. Mi a go back over yah so, 'cause mi have one likkle bird, yuh know, so. Mi a go see if mi can gi him a next 4 grand, him can spend a next hour. So, yo, mi cyaan see how. Lord God, yuh know seh mi like chat. Mi love chat, yuh know, but anyhow, last night, name so popular. Yeah. Last night, because di time him cold, di game start off, and mi kinda, a just 1 minute mi come inna di game. So mi waan go gi him one 2 grand and mek up it back. Mi nuh know if yuh understand weh mi mean. Yeah. Alright. Galang. We will link. Yeah. No, galang, man. Mi waan see yuh go through mi gate. No, no, mi a go through it, man. Yeah, man. Go on in, go on in. No, man. Mi waan see yuh go through my gate and my yard yuh come. Look, come on. Yeah, when a fi mi yard dis. Yes. Yuh gone through mi gate. Yuh know seh bwoy a bwoy like mi, yuh know. But him twin, like him a twin. Mi and yuh a bredrin. Oh, yuh have twin? Eh? If mi have twin. Yo. No, sir. No, not a backside. Eh? Shappy! Come here, mama, come here. I waan talk to yuh. Hold on, let mi a come. Yeah. God Almighty. Father God. Cyaan tek dis a caller right now, yuh know. It's very important. Why mek yuh call mi so hard and strong? What happen? Well, I... Why yuh look so uneasy? Well, mi good, man, a just something mi just deh a think bout. Yuh alright? Mi alright, man. Yeah, man. See seh yuh alright. And yuh comfortable, although a business wi a do now. Dem seh fi nuh mix business wid pleasure, but tell mi something. Although, a which part yuh come from? Mi come from Whitehall. Jesus Christ. A wah happen? Whitehall. Lord God. Weh yuh a come wid now? Weh yuh hear bout mi seh? Yuh know seh a sell mi sell. Mi and yuh know dat, yes, but... So wah happen? Mi just nuh waan get inna no problem. All if mi get inna problem. Mi nuh tek in, so what kinda problem yuh fi get inna? Boy, a no man cyaan see yuh road a violate, 'cause same ting weh yuh a do, a it dem a do too. Yuh hash, all mi a spend money, yuh hash. But anyhow, weh mi waan ask yuh seh still, yuh have one sister? Mm-hmm. Good, but it bad, but good. Alright. Pon mi mother side, not pon mi father side. Yeah, but to mi rate yuh still, yuh know. Mi have it. Yuh nuh have no bredda? Yeah, mi live wid mi bredda. Yuh live wid yuh bredda? Yeah. Mi sister side, a pon mi mother side. Yuh bredda thick, tall, no, black, head big, foot long. Why yuh seh dat? Mi just waan. Mi bredda slim like mi, and him skinny and him have tall hair and him have light complexion like mi. A wah do mi? Yuh know mi bredda? Yuh bredda bleach? No, mi bredda nuh bleach. Natural brown? Natural brown. Slim? Yeah. Lord God. Weh yuh bredda name? Weh yuh bredda name? Mi bredda name Tibby. Jesus Christ, Father God. No, sir. Weh yuh name? Mi name Shan. Shan! Sir, yuh a go tell mi what is the problem? Because the last time mi check, yuh know, Nuh mek mi haffi loud up mi mouth inna yuh yard. Di last time mi check yuh seh yuh nuh mix business wid pleasure and yuh nuh waan know no name, no date, no date of birth, no address. Yuh just waan to do what yuh are doing and mi leave. So how now dem a question yah? Father God, I'm not a good friend. Mi a one dirty, worthless friend. And then now, mi gi yuh, mi gi yuh, mi gi yuh it willingly, and when yuh nuh have no money, mi still gi yuh. Tek time talk now, tek time talk now. Nuh tell mi fi tek time talk. Cause mi still gi yuh it. Listen mi now, man. So how now? Yuh nuh mix business wid pleasure, bredda, or else yuh pass up yuh some money then and nuh mek mi get loud. Listen now, listen now. Listen now, man. Mi, yuh know seh mi a do business and mi like di business. Yuh nuh suppose to fall in love wid business, but mi like di business cause business good. So why yuh problem mek yuh a question mi now? Listen, what mi bredda do now? Mi a do business, and when di business done, all mi a go a bathroom, see mi yah? Fi show yuh seh di business good. But one man come check mi, look while out deh so. Mi business wid man, him probably, a true him probably waan mi and mi nuh want it. Just listen, no man. Yuh so harsh, man. Yuh harsh and down deh so tight. But when mi a seh di man come link mi, look while. Yuh hear wah mi a seh? And di man seh him have one project fi mi. Memba seh a trade work mi do. $20 million. So mi waan go do di paperwork. Memba, yuh know, if mi get 20 million, mi can gi yuh. Mi can gi yuh 100,000, yuh know. And when yuh nuh have it, mi gi yuh it still. No, mi nuh waan dat. Mi waan more. Yuh haffi go gi mi one 500,000. Mi build up a one room or start mi business. Yuh seh yuh nuh mix business wid pleasure. Shan, mi can ask yuh something? Cause mi nuh know seh Shan a name, yuh know. But hold on. Nuh over bridge yuh work? Now yuh start call mi Shan. Nuh over bridge yuh work? And mi come over bridge come buy tomato or chocho. So by yuh nuh idea a business weh wi a do. Seh mi mek 20 million and mi waan gi yuh 100,000. What di problem? No. But anyway, alright. 20 million a nuff money. Million a nuff zero. A 10,000, yuh see, yuh go short $100, but now watch out. No. But hold on, listen mi now. Memba seh last night mi pay yuh fi di first time, yuh know. Although mi come quick, so mi now gi yuh a likkle 10,000 fi mek up yuh back, but stop come quick too, cause mi nuh love, mi nuh so lobby. Achoo, achoo. Yuh haffi cut yah now. Girl, a go tek off yuh clothes and come back out. Hurry up. Yuh haffi go cut. Yuh haffi go cut. Yuh look like dis a man. Hurry up, hurry up, hurry up. Jesus Christ. Jesus Christ, mi jump inna Tibby sister belly and mi nuh know. Lord God, mi a one dirty friend. If Tibby never know, him kill mi. And mi nuh know, yuh know. Oh, yuh know, and come like, yuh know, yuh miss about him, bredda. Yeah. Hello. No, man, mi a come sign di business now, man. Di 2 million, man. Okay. Yes. Oh, yuh see all yuh? Mi seh, man, just know seh when yuh nuh have no money, yuh see, just try nuh come over bridge. And when mi tell yuh dis again, true yuh a work fi 20 million now, yeah, dash yuh all fi new. Come like yuh find some butter ears whoring gyal over bridge. But yuh think mi a seh now yuh try stay inna yuh lane, yuh hear? And don't seh nothing to mi. That's why mi nuh like mix business wid pleasure, cause mi nuh know what kinda feeling. But mi just tek money and go away, mi a go, yuh hear? Come here, baby. Come here, come here. A fi mi towel, memba, yuh hear? All di likkle dirty towel, yuh know seh yuh a one jam crawl, all di dirty towel yuh a tek back. Tek it and go on wid it, man. Yuh see yuh, yuh a go help back way, front way, side way, every way like Bingy, yuh see yuh? A more than one time rubbers buss pon yuh. Don't tell mi fi sure. A more than one time rubbers buss pon yuh, and true mi rate yuh and respect yuh. Mi nuh seh no, half a matter of fact, mi a waan back mi $100. Mi waan mi $100 weh yuh short mi, yuh try nuh come back over bridge. Yeah. Dirty man. Yuh know seh di likkle girl nuh know mi rate him. Dem seh nuh mix business wid pleasure, yuh know. A one a mi regular customers. And nuff time mi nuh have money and mi trust. But mi cyaan believe seh mi go buy from mi bredrin sister. Lord God Almighty. Suppose Tibby find out now, Tibby kill mi. And seh mi a one dirty janko friend, eh? Tell mi di truth now. See, wah yuh waan fi do? Eh? Bwoy. Full time now, mi need a woman, cause see T Dog ketch up pon mi, seh mi deh a bridge weh day. A fi a tell him seh a mi twin bredda. Sis, wah happen to yuh, good? Mi nuh feel so well. Yuh nuh feel so well? Mi a talk to yuh. Yo, mi realize seh from weh day yuh a spit, spit, spit. Hope a nuh breathe yuh a breathe, yuh know. Nuh come to mi wid no nonsense. Wah kinda idiot question? When yuh have yuh foolish question dem, yuh nuh bring dem to mi, yeah, man. But, baby. Father, please, mi a beg yuh. Mi know di type a work weh dat girl a do. Father God, from weh day mi feel bad. Bad feeling a kill mi. I hope a nuh pregnant mi pregnant, Jesus Christ. 'Cause if mi pregnant now, bro nuh unalive mi. But come to think of it, a colouring book alone mi have unprotected sex wid, so a must colouring book baby if mi pregnant, 'cause mi bredda woulda kill mi, yuh know. Jesus. And mi know di type a person who she is. But please, a mi and her one live. Nuh mek she bring in no baby come in yah. Please, mi a beg yuh, Father. I cyaan walk, dat gyal a walk weh from mi. Must be mad. A nuh walk yuh walk past mi. And yuh nuh hear mi a talk to yuh, likkle gyal? Yuh nuh hear mi a talk to yuh? Bro, just relax now. Just relax. Relax for what? Just relax, man. Mek mi think. Mi nah think straight right now. Mi brain deh all over di place right now. And who a bigger one, mi or yuh? Bro, not because yuh a bigger one, dat mean seh if yuh act so and a gwaan so. Mi a talk to yuh, yuh a walk past mi like a yuh a bigger one, yuh walk off. Yuh a come to mi wid careless argument. Pregnancy right now a careless thing. So how yuh just a spit, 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 spit so? Bro, people cyaan feel bad no more. Every day so? Mi sister, yuh too intelligent. Not because yuh get big one day and a di road, yuh feel like seh yuh fi treat mi certain way. Mi haffi care fi yuh and love yuh, bro. Yuh a mi likkle sister. Bro, mi nah treat yuh no way, but pregnant thing trick mi head a while ago, bro. But mi a talk to yuh and walk off. Mi nuh like dat. I just feel mi nuh feel good, yuh know. Well, mi a go ask yuh a question. Mi nuh suppose fi ask yuh, 'cause yuh get big, yuh know. And weh yuh all a do road, yuh know, fi show yuh how big yuh get. Mi cyaan talk to yuh no more. Mi cyaan deal wid yuh no way again. Like one time. And, yeah, yuh nuh young again, but yuh nuh miss yuh period? 'Cause true mi see a spit, spit, bro, spit. Mi a go be honest wid yuh, miss mi period nuh, but dat nuh mean seh mi pregnant. Cycle can late. A nuh mean seh mi pregnant. Memba, yuh know, yuh a mi bredda, mi nuh suppose to a seh dis to yuh, but memba seh mi have sex wid multiple different person. Yuh see it? Hear deh, hear deh. How yuh look fi know seh yuh a mi sister and yuh out deh inna di streets and have sex wid multiple man? How dat look? How dat sound? Mi sister, come on, yuh need fi go get a job, yuh intelligent. Look how much application mi drop off. Yuh see none a dem a work fi mi. Yuh want mi jump over counter, jump inna office, go drape up people and tell dem fi Where and where yuh drop off application? Mi drop it off everywhere. A must over bridge yuh drop dem off. Mi sister, come on. Bro, but a dat a work fi mi and mi never want lef all a bills and payment pon yuh, so mi a help yuh out. Mi sister, a two a wi one deh. Seh di way how mi can get up go work, go down a Burger King go look a work, or Burger King nah hire mi. Dat a weh yuh feel. Yuh don't know dat. Yuh go down deh, go try. Mi drop off application over deh. Yuh go a Chiney, yuh go a supermarket. Mi nah work a no Chiney. Wah mek? So yuh a tell mi seh if yuh sell yuh body, it easier. Aye, mi sister. Fast 10 grand, dat Chiney a tek dat inna 1 week. Sister, something wrong. Yuh know seh mi can mek 50 grand a night? 50 grand? Mi have a top buyer friend weh always a go over deh, yuh know. I hope him nah gi yuh 50 grand and a buy from yuh, yuh know. Mi show yuh. As a matter of fact, mi show yuh. See mi yah, when time yuh see dis a man, I hope yuh nah tek 50 grand from him and do no business wid him, 'cause mi friend dat fi years. See it? It look like yuh know him. It look like him buy from yuh already. Mi nuh know dis a man yah. Thank yuh, Jesus. 'Cause mi only waan know seh mi have mi friend and him a buy, and him a do business wid mi sister. But yuh haffi tap dem deh something deh, Shan. Bigger than dat. Look how much work out deh. Hold on deh. Bro, mi a go vomit and come back. See, mi tell yuh seh a breed di girl a breed, bredda. A better seh she nuh know her baby father. Dat likkle idiot gyal a. It come like a gyal dem a full a subject, nuh have no sense. No other else work no out deh weh yuh can do more than sell yuh body. So idiot gyal a, bredda, a one a di foolish gyal dem mi ever see. Fi seh she have so much subject. She lef school wid much subject and she choose fi go sell her body. Yo, mi even all thank God seh Coloring Book nuh buy from him, 'cause Coloring Book a one a mi real dog dem from day one, yuh know. Mi thank God seh him nuh know him. And him, yuh know seh she will seh she nuh know him. And she know him. Alright, soon find out. Today is a good day. Give thanks to life. Bwoy, today come like it's not a good day, mi father. 'Cause it come like a mi alone a give thanks to life. So wah gwaan now? If yuh know, it's almost a week ya now, mi nuh see yuh over so. Like yuh find one a di batteries over so and lock down. Bwoy, mi wish if I did over weh. Over bridge. Like how mi find one last night and mi nuh lock down wid him. Bredda, how much time mi go tell yuh seh mi nuh go a dem deh place deh? Yuh twin, mi seh, man. Yuh know, yuh look like yuh stress out. Yuh twin. Yuh twin. Yeah, yuh twin, yuh twin. Yuh always a come, bredda, right now mi sad, yuh know, bro. But yuh always a come wid some jokey fight ting, bro. How am to yuh bad, bro? Stress out, bro. Yuh know seh mi kinda see seh yuh stress out di way yuh walk in slow motion. Bredda, mi a tell yuh seh last week ago, mi and mi sister up a one big piece a argument, yuh know. Mi sister a breed, yuh know, mi likkle sister, yuh know. A breed. Yuh sister pregnant? Pregnant. Mi sister a breed. Di said Shan deh weh mi a tell yuh bout. What do yuh? Shan? How name Shan? Oh, yuh sister weh yuh seh name Shan. Jesus Christ. Bwoy. Now yuh likkle sister dat weh just left school weh deh. Yuh likkle sitting di same bright one. Yeah, she said one. Jesus Christ, Father God. Right now, mi don't even know what to do. But yuh nuh bother stress bout dat. Cause yuh have him boyfriend, him boyfriend love him and dem live a house together and everything. So a good something, a bad something, but what yuh a go do? As a matter of fact, guess what mi do too? What yuh do? Mi show him one picture wid yuh, yuh know. And show him seh if yuh come a bridge, if yuh come buy, yuh nuh supposed to fi sell her nothing. Yuh show yuh sister picture wid mi? My sister know yuh, yuh know, yuh know. How yuh know mi? Di picture weh yuh show him? Di picture. But mi nuh. But yuh nuh know her. Hold on deh. So yuh haffi tell mi seh, so a nuh run up and down, yuh sister run up and down inna di street a sell him body over bridge? But mi nuh want yuh buy from him, bro. Yuh woulda look a way. But mi never buy from him, but mi just a seh over bridge him do business. Yeah, bro. So yuh have yuh sister mek him a do business. Nuh it mi deh warn her bout last week and she, bro, one big piece. Yuh know seh weh deh when yuh check mi, mi feel like when yuh seh yuh sister run up and down inna di street, mi feel like him did so, him did so. Mark X Crown, Tida, Lada, Deportee, Chuck, di JT, weh boss name, Jason another. Mi feel like him just a run up and down, yuh know, but mi never know seh him sell him body. Then if yuh sell him body and yuh have so much subject. Bredda, mi a tell yuh, mi don't even know what fi do right now. And mi and her one live, yuh know. Mi and her one live. So yuh sure seh him pregnant? A bare spit him a spit. Mi all ask him seh if him miss him cycle, di gyal a go tell mi seh yeah. She miss her cycle. What kinda style dat? So, like, him miss like him miss like him miss like him miss weh him sister nuh check him, so him. Bwoy. What mi can do? 'Cause right now, a yuh a only man mi can chat to right now. So what mi a seh? Let mi tell yuh what yuh can do. Check him boyfriend and reason wid him boyfriend, man. No one must one boyfriend. No, yuh saw sell him body. Jesus Christ, Father God. Don't if yuh sell him body and go get pregnant, dat mean seh nuh must somebody pregnant him doing business, man. So a nuh sell him a sell, man. It come like a look him a look one businessman. Jesus Christ. Right now, mi a wonder if she know her boyfriend, her baby father. Mi deh wonder dat right now. 'Cause she memba seh all sort a man go deh, yuh know. Mi nuh go deh. Mi nuh go deh. Mi nuh know him. Mi never go deh. Mi nuh know him. Mi nah seh yuh go deh, yuh know. Mi want yuh get dat clear. Mi nuh go deh. Mi never seh yuh go deh, yuh know. Mi just seh all sort a man go deh. Bwoy, Father God. Can't believe what yuh a tell mi, son. Yuh look like yuh stress out wid yuh, yuh know. It stress mi, man. So what she plan fi do wid it? She a tell mi lie. She a tell mi seh she nah breed. No, so mi a seh if him a breed fi true, like when di rubbish truck come, 'cause di rubbish truck come Monday, Wednesday and Sunday, what him a plan fi do wid it? She haffi dash away. Thank you, G! So yuh so happy bout it? 'Cause mi bredrin sad seh if him a go dash away, yuh nuh have no more stress. So who fi tell if she nah go keep it? Dat a di next thing. Inna yuh room, inna yuh house. She have her own room, bro. Yeah, but a fi yuh house. How mi haffi go carry one belly inna yuh house, and then man a go come a yuh yard? So, how dat a go look? Suppose she go a him man yard. Yuh nuh think bout dat? Yuh nuh know him man? No. Mi show him one picture wid yuh. So, bro, mi confused. Mi too. Mi confused too. Mi confused too. Cause mi nuh see how yuh likkle sister fi go get pregnant. Eh? Look how yuh a try wid him. Eh? If him go deh fi do business, yuh nuh like when him do, and yuh nuh like it. Him nuh roll up him man protection, man. Wah mek him do dat pon yuh, man? Eh? And now yuh stress out and mi stress out. Cause wi care bout him. Yo, mi a come go over mi yard, cause yuh tek mi fi one joking stock. Think mi nuh know seh a laugh yuh deh a laugh offa mi. Jesus Christ. Mi nuh like laugh. Cause mi ugly when mi laugh, so why him waan laugh and spoil di moment, mi killer? Yo, mi a go over mi yard. Alright, look more. If anything, yuh call mi. And yuh fi stop go a bridge, bro. Cause mi sister done deh. Bredrin, mi seh mi nuh know yuh sister, bredrin. Mi nuh know yuh sister. Jesus Christ. Bredrin, mek him dash weh it. Yuh understand? Lord God, mi cyaan tell mi bredrin di truth. Mi nuh know seh a him sister, yuh know. Mi buy a couple time from her, yuh know, mi never know seh a mi bredrin sister. Yuh know how much time di rubbers buss? Mi a go a Sav, Lucea, MoBay. All weh deh when di storm come, and wi a carry things up a send go gi people dem. Yuh rim buss and mi still a rim it same way. A cyaan fi mi pickney, yuh know. Eh eh, eh eh. A nuh fi mi. Chelsea. Where? Mi a go pon di road now, yuh know. So yuh face look so? Why must have yuh face so far? Face nuh look no way. Mi alright, man. Oh, mi nuh alright. Wah yuh mean by yuh nuh alright? Last night yuh turn yuh back gi mi, yuh know. Yuh notice? Then, babe, dat a nuh how wi normally live. Remember seh from yuh tell mi seh, yo, yuh waan mi and yuh fi married, and mi tell yuh seh mi nuh ready fi dat yet. Dat a how yuh start deal wid mi, yuh know. Sometime all head and tail yuh sleep pon di bed, yuh know. So how now yuh a go have a problem when mi turn my back? Oh, yeah, mi shoulda turn mi back pon yuh clothes dem weh mi a wash, and a rake up yuh yard, and a clean yuh house, and a cook yuh food. Maybe mi shoulda turn mi back pon all a dat and mek yuh do it yuhself then. Yuh know wah problem, babe? Yuh nah see it seh wah yuh do a hurt mi. A 2 month now mi nuh have sex, yuh know. Mm-hmm. And how much year mi and yuh deh, yuh cyaan think bout fi married to mi and call mi yuh wife, yuh know. Mi oil a bother mi. Yeah. And mi nuh feel like mi can hold out no longer. Mm-hmm. And I bet if mi go out deh now and mi go cheat, yuh a go seh mi a cheater. But dat a nuh my style. But mi nuh feel like mi can hold out no longer. 2 month now mi ain't do nothing. It a turn over inna 3 month now. Mi cyaan bother, yo. Yuh cyaan bother wid wah? Wah yuh cyaan bother wid? Yuh know already. Yuh married to mi and settle down and call mi yuh wife. Yuh cyaan bother? Eh? A nuh mi oil a ride mi and water a ride mi. A matter of fact, I waan tell yuh seh a some cheating business yuh go deh a road pon mek yuh cyaan think bout fi settle down and married to mi and call mi yuh wife a yuh yard. Wah yuh mean by cheating business mi deh pon? Eh? Look how long man deh yah a hold out wid yuh. How long man deh yah and yuh a deal wid mi certain way and nuh waan gi mi no sex. And a deal wid mi bad like mi ain't inna one relationship. All di thing yah deh yuh a do a daytime, yuh a cook fi mi and yuh a wash mi clothes. How long mi a wait and a hold out fi yuh call mi yuh wife? How long now mi a hold out fi call yuh my husband? Foolishness. A fool yuh tek people for. Think a nuh push pram business dis, a nuh roller coaster ride. Yuh waan up and down inna people and yuh nuh waan think bout fi settle down wid dem. I think a some gyal a road business yuh deh pon, yuh know. How yuh go? No, mi a big woman yet. No, not yet, not yet. Yuh just turn 18, soon 19. Which part a yuh a big woman? Mi a big woman. Anyways, mi a go pon di road go deal. Shan. Yuh see spit, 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 spit business, yo. Bro, when last yuh see mi spit? It rest pon mi nerve, yuh seh mek mi head a hot mi, bro. When last yuh see mi spit? Shan, weh day mi see yuh a spit down di whole yard? Yuh spit inna air like, yuh know when yuh deh fertilize something. Like, mi nuh know wah fi seh, bro, but it rest pon mi nerves, bro. Mi stress out. It mek mi head a hot mi. Yeah, mi call people see mi down di road, a seh, yo, mi sister deh over bridge a sell her body. How dat look? It nuh look no way. Mi did kinda deh pon yes. Mi a go deal wid it now. Mi nuh talk to yuh weh yuh deh walk go. And then see, yuh know seh yuh haffi go lef mi house and go pon yuh own door. Cause mi nah go Bro, alright, listen. Mi a go deal wid something important out yah so and come back. It nah tek no long, long time. Sis, yuh nuh try fi, wah yuh a go deal wid? Wah important than weh mi a tell yuh seh? Yuh just nuh waan hear di fact seh yuh haffi stop sell yuh body and go look a work. Pon di phone one a dem day a tell somebody seh mi need fi get one next work. Yuh a go mek somebody apply mi? Shan. Yuh a go mek somebody employ mi? Chin, Chinese shop down inna di town, want workers fi pack bag, fi pack shelf, or fi mop out in deh. I cyaan tell yuh, tell mi fi go pack bag. So dat nuh better than fi a sell a body? Dat nuh better than fi a sell a body? But a fi mi body, bro, and di money come fast. Sometime fast life and fast money nuh really mek sense. It nuh matter, it nuh necessary. Wait yuh turn. A mi turn dis. If yuh seh good things come once, tek it when yuh get it. Bro, yuh haffi tek opportunity when yuh get it. Yuh think, weh yuh think dem money yah weh mi a get now, mi know if mi a go get dem, mi probably all over bridge all fi one week and nuh sell nothing. Yuh didn't even know if one a dem day yah, yuh go go out deh and sell a body and ketch AIDS, bro. No. Look in through dat. Mi a use protection. Bro, mi ain't a go hold dem conversation. Mi soon forward. Gwaan a waste. Yeah, mi soon. Gwaan a waste. Gwaan a waste. Mi and yuh could never be brother and sister. Fuck AIDS. A wah do yuh? Bwoy, gyal dem a tire out mi, bwoy. Mi haffi go ease off a bridge, dawg. Yo, I pray. Come on, a top striker. Top striker. Yeah, Messi. Weh next bad baller dem name? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Yeah, Messi. Bwoy, yuh a strike yah now like mama open mi shop yah now. Long time mi nuh see yuh, yuh see? Mama open mi shop yah, mama good yah now. Right now, mama lock down him shop. It come like goods nah run come a fi him shop. Like goods shop nuh carry no goods come deh. Yuh come talk bout yuh top strike. Oh, yuh feel mama lock shop and yuh almost 3 months now. A different place mi gone, father. Cause mi gone a league and a gone a league. Pew, pew. Yuh nuh hear mi a seh good? Wah yuh seh? Mi seh a different place mi gone. A yuh mi follow. Same like how yuh go over bridge, mi turn bridge man. Jesus Christ, Puppy Dan. Wah? Tek time talk now, man. Puppy, yuh a go over bridge? Yes. Yuh a follow mi? Yes. Why? Because yuh tell mi and mi believe seh a one good option. Mi neva tell yuh seh fi do it. No, yuh neva tell mi seh fi do it, but mi listen and mi feel like fi do it, so mi do it because mi waan do it. A neva yuh tell mi fi do it. Father God, Jesus Christ. So how long yuh a go over bridge? Listen nuh, man. Mi seh mi find one nice girl over deh. A couple time well mi beat it. Couple time well mi beat it. Yo, mi a tell yuh seh, mama nice. She slim, she brown. Long time mi a beat it, bredda. Good, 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 good while mi a beat it. Yo, yuh see to how long mi a beat it? Mi a tell yuh seh one time mi and Moms a come from party, yuh know, cause wi deh a one bad party, yuh know, youth. Yuh see mi? And when wi deh a party and di two a wi high under rum, yuh know. Cause mi a tell yuh seh mi get a likkle money di night deh. And fi mi woman didn't even know seh mi get money, yuh know. A Hennessy mi and mama a drink, yuh know. Yuh see when wi go home, mi a tell yuh seh, a didn't even fi har yard wi go, yuh know. And a didn't even my yard mi go. Memba mi woman live a mi yard, yuh know. Mi haffi tell my woman lie. Mi tell har lie seh mi go deal wid one work, and di work weh mi go deal wid, it haffi do overnight. So a round a Villa La Cage mi go and rent one room inna di night deh. And mi a tell har seh mi a strike. Round a ramping shop yuh go? Yes. But yuh turn bad bwoy, Puppy, yuh turn Chucky. A 2 hour. And yuh see first round a 2 hour mi beat off wid Moms. And yuh see next rounds a now, mi a tell yuh seh one a rubbers buss. And when mi go so, mi search inna mi pocket so, mi cyaan find no more. Tell mi wah mi do now, nuh? Yuh think mi go home? Weh yuh do? A continue, mi continue, man. Raw dawg. Choir bwoy turn bad bwoy. Mi a tell yuh seh mama likkle ting nice and mi tip up inna it so. Yo, one a di time a buss mi buss inna it. But one a di time mi start a fret, mi only hope it nuh connect. Yuh tan deh. Yuh cyaan tan deh go breed di gyal dem over bridge. Dem want to when di girl dem breed and now, weh yuh a go do wid di pickney now? Eh? Put him a daycare care. A just dat control mi mind. But Puppy Dan, it come like a more one time yuh buss off, man. Bredda, yes. Yo, fi mi woman nah gi mi no front, yuh know. But Puppy Dan, mi and har just have all one argument a while ago. And mi a tell har seh mi cyaan hold out no more. And mi a tell har seh right now, if mi go cheat, she seh mi a cheater. But a nuh my style. Jesus Christ. But she didn't even know seh mi a cheat, yuh know. Puppy Dan. A good ting mi do weh yuh do. Mi hear people dem pon YouTube, TikTok. Mind my business. No. Oh, yuh Dem a seh Melissa crazy. Melissa worthless. But yuh beat Melissa, man. Yuh worthless. Why yuh seh so? Di fact is yuh buy over bridge because yuh nah get. True, true. But yuh a cheat same way, yuh know. But a nuh cheat, but a cheat. And then di rubbers buss, Puppy Dan, and yuh still continue. Yes. Yuh worse than Melissa, Puppy Dan. Because she look like a someone weh mi can trust. A whole heap, memba seh a whole heap a other woman over bridge, yuh know, but mi tell yuh seh fi har ting. No, mi nah trust har, yuh know. So hold on deh. Hold on. Yuh have a nice one, yuh know. Brown, fat. Him bottom cock out. Him breast dem big like a supermarket. A nuh yuh one deh? Hold on. No, dat one deh nuh sound like a fi mi one. Dat one deh nuh sound like a fi mi one. Because dat a one a my one, yuh know. Yuh have one next one now. When him a walk, see him yah? No, man, none a di one dem mi a talk neither, man. None a di one dem mi a talk. A third one, a main price now, my top client dat, yuh know. True, true. Although mi kinda shake him off from weh deh, kinda waan itch like a ticks. Di third one, him young. Well young, round 18, 19. Mi a listen, mi a listen. Him slim, look good. But him nuh nuff, but him nuff. And she brown. And him brown. Tattoo, him when yuh bend him over, yuh see tattoo. But hold on. How di one deh sound like a my one so? No, man. Hold on deh, man. A one deh cyaan be fi yuh one, man. A mi a talk bout him, so a fi mi one. No, listen mi nuh, man. A di same one deh mi tell yuh seh mi round so wid, yute. No, it cyaan be a same one deh yuh round so wid. 'Cause one deh a my client. My top client. Hold on, hold on, hold on, hold on. 1 minute, mi waan talk to di girl. Pink Blouse, beg yuh a minute nuh, please. Hold on deh, don't move, yuh know. Mi a forward, don't move, mi father. Gi mi a minute deh. Wah gwaan? Nothing. Yuh nuh hear mi a stop yuh? Yeah, but mi stop. Weh yuh a go? Mi nuh like da man deh. Wah do him? Yuh know him? What kinda question dat yuh ask? Mi just a ask yuh a question. Mi spirit just nuh tek him from mi see him. Why mi feel like him mek yuh a do things out yah? Weh yuh a do out yah? Kinda things yuh a do? Just calm down yuhself, come down yuhself if yuh nuh want ting yuh business. A hear wah a gwaan now. Yuh know seh reason why mi stop yuh still, di 3 grand weh mi did owe yuh. Yuh see mi, 'cause mi seh other night when mi did put yuh pon di backers deh, and yuh did tell mi seh a 10 grand, but a seven mi did have, so mi owe yuh 3 grand. Yeah. So mi have it fi gi yuh. Yeah. B, yuh know seh mi kinda nuh feel so good from when. Wah happen to yuh? And mi know seh. A fi yuh time a month? No, B, a nuh, mi wish if a did fi mi time a month. Yuh know seh, hold on deh. Yuh know seh mi been a feel bad, but mi did a wait till mi see yuh, B, mi pregnant. Yuh who? Mi pregnant. Pregnant fi who? Yuh! Mi? Of course. How? Memba when wi a come from di party and di morning mi tell yuh seh mi never see nothing run out pon di bed. Mi nuh know seh dem deh something deh connect, but yuh sure seh a fi mi? Don't get mi upset. Weh yuh mean by? No, listen mi a seh now, no. Listen mi a seh. Yuh haffi go just dash weh dat. Even if a fi mi or nuh fi mi, yuh haffi go just dash weh dat. Don't ever mek dat come out a yuh mouth again. No, listen mi a seh now, listen. No, mi nuh want no skull inna belly, mi young. This ya. And a mi first. This ya. This ya, a one 60,000. So just hold on pon it plus di 3,000 inna it and dash it weh. Mi nah nothing fi do wid it. Mi seh dash it weh, mi nah nothing fi do wid it. Mi nuh want dash it weh, B. Do it right. Father, look ya, look ya deh. Wah gwaan? Gyal pickney a now a tell mi fi dash it weh. Bird. A dem a fly inna di tree deh. A so dem ya bird a love gi problem, yute. Yeah, man. Yeah, some likkle bird fi true, man. Slim and maaga love gi problem. 'Cause a time mi da one, if a fast, a fast, and a business, mi see yuh come, no, mi a fling something in, but hear dem deh a mek nice fi true. Puppy Dan, all yuh, yuh a one big head fool, yuh know. Weh do? Eh? Yuh live a yard wid woman, and yuh a big man, and yuh a go a road go buy woman. Tell mi di truth now. My youth, my youth. A dirty style dat. Yuh know seh, yuh know seh a know yuh waan know mi and her down deh a talk bout though. Who? Di girl weh did deh so, a know yuh waan know mi and her a talk bout. No, mi nah talk bout she, but a weh yuh know a talk bout? Bredda, a never nothing really necessary. Mi and her just did deh hard between mi and yuh. Yuh know seh a she a di girl weh mi did a tell yuh bout, yute. One night mi put her pon one backers and she tell mi seh a 10 grand. Who? Di same girl weh just lef yah so, yute. Hold on, hold on. A wah happen? Must a contract, man. Oh, yuh do happy fi yuh friend? Must, yes. Mi a tell yuh seh one night mi put her pon one backers. But yuh see, true, mi a tell her seh, yo, mi have money, so mi nuh matter di cost. So yuh see, when mi done, mi and her done sex now, she seh 10. But mi haffi use style and seh, Jesus Christ, mi didn't even realize seh a 7 grand mi did have left back. So mi gi her di seven and owe her di three. So a true mi see her a now, mi gi her di three, 'cause mi a man, mi like nuh mix business wid pleasure. So mi know seh when mi gi her di three, mi can get back anytime, even if a fi free. Yo, Puppy Dan, yuh know seh, although mi nah look pon yuh girl good, but yuh see mi is a bwoy, when mi see a girl one time, click, save. Yuh see mi? Yeah, yeah. So mi save inna mi brain. But yuh know seh mi memba one time mi bredrin a tell mi seh, when mi go Over Bridge, yuh see a girl, eh? Nuh buy from him. Wah do her? Him name call pon some sitten. What kinda sitten? So nuh go back deh so. What kinda sitten? Him just seh some sitten and him tell mi, nuh go back deh so, mi a protect yuh. Mi done in deh already, yuh know. So mi nuh know anything call pon, bwoy, I don't know, but mi done in, mi in deh already, youth. Yo. Him a seh something else to mi weh a bother mi brain, but mi ain't willing. The one deh cyaan share wid yuh. Bwoy, Popular, yuh know mi nuh like wid some a dem man yah, yo. What? Yo, bro, yo, some a dem man yah some dirty man, yuh know, bro. Yuh do. Like, man yah have all dem woman inna dem yard and dem a buy wife, yuh know. People weh nuh have woman inna dem yard fi go buy wife, yuh know. A nuh yuh mi a talk to. My, hold this a, youth. A just normal, youth. 'Cause it come like yuh wi go tell mi woman seh mi a buy woman. My, just hold dem out, my. Look more, man. Mi nuh think bout it still. Yuh nuh have no more dem inna yuh pocket. Mi nah no more, 'cause mi just gi di, mi wait, look more, look more, look more, look more. Jesus Christ, dog. Cyaan believe seh Puffy Dan a knock dat, yuh know, bro. A mi top client dat, yuh know, bro. The only reason why mi ease off girl a just to mi find out seh a Tibby sister, yuh know. A mi bredrin sister, yuh know. Yo, mi nuh business bout no bredrin, 'cause girl a big woman, mi a start knock it back. Yuh see, if all Puffy Dan gwaan like him waan knock him, mi a go tell him seh mi a go tell him wife. And him haffi ease off. Mi a go threaten him, yuh know. Yuh see a 2 grand yah? A go and put $8,000 more pon it. And go link back mama and gi him a 10 grand and get one likkle 2 minute. And mi a go mek Puffy Dan know seh Puffy Dan, yuh see if yuh nuh stop knock it, mi a go tell yuh wife. And mi know yuh nuh waan mi tell him wife, no. Puffy Dan seh him gi him all a backers, Jesus Christ, bro. Yo, dat mash up mi head when mi hear Puffy Dan seh so, yuh know, star. Seh him put mama pon a backers, yuh know. Yo, a just seh man fi nuh mix business wid pleasure, yuh know, dog. 'Cause man come like him a fall fi yuh likkle gyal. Yo, yo. Hello. Yo, wah yuh a seh? Bredda, what kinda style this, bro? Yuh nuh know seh mi young. Not because mi a do certain things, mi young. Suppose when mi go do this now, mi cyaan settle down wid a man or a husband. Yo, listen mi a seh now. Mi deh pon mi way a go over mi yard. Yuh know mi live wid mi woman, so just do wah mi tell yuh fi do. That's final. Dash it weh. But yuh bright, but yuh live wid woman. When yuh did that, hey, listen to mi. When yuh a buy woman, yuh know seh yuh live wid woman. A that's why mi a tell yuh fi dash it weh, 'cause wi nah no relationship. A buy mi buy from yuh, yuh know. Nah no relationship. Dash it weh. Yo, later. Dash it weh. Alright, mi a show yuh what is dash it weh. Oh, dash it weh. Dash it weh. Mi a show yuh what is dash it weh. Hey, must feel like seh this a Hello, hello. A yuh mi come bout. What kinda cross is this pon mi inna evening yah? So yo, the cross is. Yuh didn't tell the cross is seh yuh know Puppy Dan, eh? But true man tap mi, a get jealous. Relax yuhself, man. Yuh nuh run mi out a yuh yard, bredda. Mi a nuh yuh top client. Again. Top client, top client. Yuh talk bout top client and yuh go work much millions. And cyaan gi mi 100,000 or $100 weh come off a mi 10 grand. Hey, listen to mi, don't mek mi haffi dark up the place, yuh hear? Oh, mi nuh special, nuh special no more. A nuh Mavado a do it again. A Kartel, a Puppy Dan a do it. Eh? Weh yuh and Puppy Dan a chat bout? Bigger money talk. Oh, a bigger money chat and big belly too. So true my belly flat. Right. Weh yuh and him a chat bout? Nuh one a yuh client that. Eh? The big belly one, Puppy Dan. Eh? Puppy Dan is not mi client. Puppy Dan a ask mi bout something, bredda. Seh yuh jealousy, jello man, yuh cyaan tek jealousy and yuh love run people out a yuh yard. Weh him a ask yuh seh? Weh him a ask yuh seh? Him a ask mi bout one girl, one a mi friend. One a yuh client? Yeah. Up on yuh big belly one weh yuh cock so, yuh know, a Whitehall, yuh know. So what if a she? Listen to mi, mi nuh have yuh time. Mi nuh have yuh time right now. Mi nuh have yuh time. Right now, mi a deal wid important and a sitting down this here. Right now, yuh nuh important, bredda. Every day, yeah. Gi mi one mi $100 and mi 100,000. Boy, yuh a go work 10 million. Lie. Who a gi yuh 10 million? Yuh broke and hungry. Jesus Christ, Father God. The moment yuh go over bridge and tek up the cockroach and carry him come a yard, him a pass him place. That's why yuh fi nuh mix business wid pleasure, yuh know. Eh? That's why the likkle gyal a feisty wid mi, yuh know. This a bwoy, yuh know. Puppy Dan! This a bwoy, this a, it bun mi. Bout dash yuh belly, dash yuh which belly? Eh? Mek people come call mi skull inna belly. Look how mi young. Next thing when mi ready fi mi husband, mi can. Puppy Dan! Mi a forward, a who that? Yuh a forward, a who that? Oi! Come out, come out, come to mi. Mi come fi dash yuh belly. Mi come fi dash yuh belly. Mi come fi dash yuh belly. Shan. Sean. Weh yuh a do yah? Mi come fi dash yuh belly. Yuh seh mi fi dash yuh belly, so mi come. Yuh nuh know seh a mi woman yard, mi and mi woman live yah, so weh yuh a do yah so? Mi business wid yuh woman. First thing, mi nah dash yuh no belly. Yuh haffi go mind else mi a create bare problem a yuh yah. Like, seriously, Sean? Yeah, yuh haffi go mind mi and mi baby. Mi nah dash yuh no belly. Mi nah dash yuh weh. Puppy Dan, a who dat? Puppy Dan, a who dat? If yuh nuh waan talk, yuh know, mi will surely talk. Mi and him. You guys have made it to the end of this movie. Thank you all for watching Coloring Book TV. You have just done watch the movie called Don't Mix Business with Pleasure. So people, it's always a pleasure to do your work and put out it fi unu, fi unu watch dem. Yuh understand? As yuh see mi right now, mi kinda likkle bit tired. Yuh understand? Drain from when a pay two movie wi a do a day or something. So wi have dem a come out fi unu, man. So wi have dem in editing process. Yuh understand? 'Cause yuh know a mi a edit dem, so unu haffi just tek time wid mi. Mi a release dem, man. Yuh see mi? So unu just stay tuned fi movie dem pon Coloring Book TV and True World TV. Yuh understand? So unu just go over True World TV, go watch a movie, 'cause new movie over deh, so unu just go look over deh. So big up unu self and big up Tibby same way. Always deh yah wid wi, help wi wid di camera same way. So big up unu self, wi out fi now.